Nurǧa tewwi-t tin ur nettcuḥḥu, ur t-neẓẓar i lebda di tmeɣra ad yeḥzen zzhu. Yecna deg aṭas n tudrin, yefreḥ yisli di tmeɣra-s, ncerrahent tyemmatin taqbaylit yesha lejnas. Ur nsehhu nemsefraq, a ddunit ttrunt wallen-is. D ayen yelhan i yectaq, d tin i iḥemmel s wul-is. Yeɣli-d yuḍen ay atma, ur yezmir i waṭṭan-is, s yisufar yerna-d kra, meqqar ẓran-t widen-is. D larebɛa deg zal qayli i d-yewweḍ yir isali. Nnan-d yensa am yitri, ur t-neẓẓar dayenni. Fecleɣ yerwa uqerruy-iw, ur ẓriɣ acu xedmeɣ. Ssusmeɣ, rriɣ s ul-iw, qrib dili i ṭṭreḍqeɣ. Din din, nedheɣ-as i yiɛessasen igenni, init-iyi-d amek i yemmut, ur teffret tidet fell-i, yak ayen iɛeddan ifut. Cfiɣ ass-nni d lexmis, mi t-nenṭel di tagniwin. S lɣaci teṭṭerḍeq taddart-is i tikkelt taneggart ad t-walin. Leḥzen iban ɣef udmawen iɣaṭasen merra. Meẓẓi meqqer heddren ɣef mmi-s n Ayt Ɛisa. Amezruy ad ak-yecfu ay amenzu seg inaẓuren. Fell-ak ad nessefru ad naru a Dda Ɛezdin iruḥen. Amezruy ad ak-yecfu ay amenzu seg inaẓuren. Fell-ak ad necnu, ad nessefru a Dda Ɛezdin iruḥen. Tanemmirt-nwen, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ.